güller, Cennet kibi oldı sahralar, çöller. Bunı tasvir etti ep usta tiller. Sen niçün çıqmaysıñ seyranğa, dostum? Sen niçün çıqmaysıñ seyranğa, dostum? İridi qarlar, yeşerdi çöller, Sürüdi bir-birin, bölündi seller. Çiçekler açılır estikçe yeller, Minnetnen sümbülge, reyhanğa, dostum. Der ki Aşıq Ümer, açıldı güller, Cennet kibi oldı sahralar, çöller. Bunı tasvir etti ep usta tiller. Sen niçün çıqmaysıñ seyranğa, dostum? Sen niçün çıqmaysıñ seyranğa, dostum? Der ki Aşıq Ümer, açıldı güller, Cennet kibi oldı sahralar, çöller. Bunı tasvir etti ep usta tiller. Sen niçün çıqmaysıñ seyranğa, dostum? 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 Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler. Bu muhteşem aqşam degil, amma aqşam olur. Men bellesem, aqşamğace oturğanımıznı da duymamız. Bugün biz keçken yılı, aqılıñızda olsa, fevral ayında böyle bir söz bergen edik, Aşıq Ümer aqşamını keçirmege. Ve azırlıqnı başlağanda, bilesiz, mına Nariman oca şaatım, bizge çoqusı insanlar böyle sual berdiler. Bu sualni eñ sıq eşitken sualim edi, Aşıq Ümerniñ yubileyimi? Qaç yıl oldı onıñ doğğanına ya da qaç yıl oldı onıñ vefat etkenine? Yoq, deyim, canım, hiç bir türlü yubiley yoq ortalıqta. Yani biz Aşıq Ümer kibi, Bora Ğazı Geray kibi bizim böyle tekrarlanmaz mirasımıznı, baylığımıznı biz er zaman unutmamaq ve unuttırmamaq kerekmiz. Çünki biz bu topraqnıñ saibimiz ve biz mına böyle bir muhteşem, böyle zengin bir variyetniñ saibi olğanımıznı köstermek kerekmiz. Şu qıymetli miraslarımızdan birisi Aşıq Ümerniñ mirası. Siz bilesiz, siz eger şimdi Vikipediyağa kirseñiz, Google efendiden sorasañız Aşıq Ümer kim dep, siz anda belkim pek siyrek yerde taparsıñız ki, Aşıq Ümer qırımlı bir şair olğanını. Siz er yerde sizge başlarlar ögretmege, o türk şairi ve asılda Türkiyede onıñ doğğan yerini bile kösterirler. Anda Gezlive şeerinde aytırlar. Men şimdi Nariman ocanıñ sözlerini almayım, Nariman oca bunı er şeyni aytır. Men sizge episiñizge pek suqlanam, bilesizmi? Biz o qadar azırlıqnı ettik, şimdi siz böyle bir muhteşem aqşamıñ şaatı olacaqsıñız. Orta asırlar edebiyatınıñ eñ muhteşem uzmanı Nariman oca Abdulvaapovnıñ lektsiyasını diñleyceksiñiz. Ve bu sefer Nariman oca daa bir özüne has olmağan belkim neni, o, bu aqşamnı o alıp baracaq. Buyurıñız, Nariman oca. Selâmüm aleyküm, qıymetli Aşıq Ümer ve qırımtatar şiiriyeti mühlisleri. Muhteşem, inşallah öyle de olur, çünki pek eyecanlımız, epimiz eyecanlımız. Soñki yıllarda, belkim soñki 30 yıl içinde, belkim birinci kere böyle Aşıq Ümerge mahsus bir aqşam bağışlana, öyle güzel salonda, öyle güzel usta. iştirakçilerinen. Bizim de bugün biraz vazifemiz farqlı. Lektsiya, lektsiya dedi Zera hanım, amma maña lektsiyalıq mında vaqıt qalmadı. O qadar çeşit böyle muzıkalı nomerler, türküler, şiirler maña pek te ğaliba sıra qalmaycaq mında pek te lektsiyağa. O qadarlıq Aşıq Umerni bilemiz. Kerçekten de, kerçekten de, er bir halqnıñ öyle bir şahsiyetleri ola ki, bu halqnıñ tarihı, edebiyatı, sanatı bu şahsiyetlersiz tasavvur etilemez. Yahşı eşitilemi? Pek eşitile. Uzaqça alayım. Aha. Daa yaqınca? Yo, yo, men ister edim böyle. Eşitilemi? Güzel. Oldı. Aşıq Umer de bizim edebiyatımız, bizim tarihımız içün, bizim medeniyetimiz içün de öyle şahsiyetlerden biridir. Belkim de eñ müim şahsiyetlerdendir. Misal, orta asır edebiyatımıznı alsaq, ki vaqıtqace pek az şeyler bile edik. Şimdi artıq ortada bir 150 qadar şairniñ adları, nice-nice eserler. Amma daa 30-35 yıl içinde Eşref Şemizadeniñ, orta asır edebiyatınıñ eñ büyük bizim mütehassıslarından, onıñ cedvelinde olsa-olsa bir 20-22 isim bar edi. Şimdi bayağı qaç-qaç arttı, amma kene de Aşıq Umer ğaliba eñ üstte buluna. Kene de soñki vaqıtqace, misal, ne Mahmud Qırımlını tanıy edik, ne eserinden bir satır bile edik. Mahmud Qırımlı on üçünci asırda yaşağan qırımtatar edebiyatınıñ ilk şairi sayılğan bir şairdir. Yani 800 yıllıq qırımtatar edebiyatınıñ başlanğıçı. Alayıq Geraylarnıñ icadını. Keçken sefer mına Gazi Gerayğa ne qadar güzel bir aqşam bağışlağan edik. Ne otuzğa yaqın Geraylar şair ve tarihçı olaraq tanılğan ediler. Böyle şairler hanedanı, dinastiyası, ailesi. Kene de olarnı da, olardan da pek az şey bile edik. Meraqlı husus, 1974 senesi Eşref Şemizade ömür yaratıcılıq cıyıntığını bastıra ve içinde Aşıq Umer aqqında maqale bar. Maqale bar ve, misal, Mahmud Qırımnıñ adını aña, başqalarnıñ adlarını aña, amma geraylardan birisi yoq. Soñ özü de aytqan edi, yani yasaq etildi. Yani Aşıq Umer aqqında yaz, amma, misal, geraylarnı toqunma. A nasıl toqunmacañ? Nasıl toqunmacañ? 30 qadar aile azası, demek, şair oldı. Aralarında Gazi Giray kibi böyle deha insanlar, aynı zamanda bestekâr, hattat, bilmem, çalğıcı. Aşıq Umerni, tekrarlayım, bir vaqıt unutmağan edik. Bu bizim ğururımız, bizim iftiharımız. Soñki yıllarda daa bir şeyni ögrendik, yalıñız qırımtatar edebiyatı içün degil de, bütün türk edebiyatında onıñ belli bir yeri bar. Misal, Osmanlı bu coğrafiyası edebiyatını alsaq, aşıq edebiyatnıñ eñ müim isimlerden biri. Buña da pek quvanamız, Aşıq Umer bizim türk edebiyatına ve dünya edebiyatına güzel bir bahşışımız oldu. Aşıq Umer kerçekten de büyük şair. Bir qaç tsitata men sizge şimdi oqumaq ister edim. Onıñ büyükligini, yerini köstergen sözlerdir. Bu sözlerni de yazğan eñ belli türk edebiyatşınaslarıdır. Ebet de, biz onı maqtarmız, Eşref ağa olsun, başqalar olsun. Amma baqıñ, eñ belli yigirminci asırnıñ türk edebiyatçıları Aşıq Umerge nasıl qıymet keseler. Belli türk edebiyatşınası Mehmet Fuat Köprülü. Şairge bağışlanğan bir çalışmasında, bu çalışma 100 yıl evel basılğan edi, yani tap 100 yıl evel aytılğan sözler, böyle yaza, Aşıq Ümer yalıñız kendi asrındaki saz şairleriniñ degil, kendinden evel ve soñra kelip keçken bütün saz şairleriniñ eñ meşurıdır. Yani bu sözlerden daa, daa, daa ne yazacañ buña, daa ne qoşacañ? Bu cümleniñ er bir sözçükni astını bile qayd etmek isteysiñ. Yalıñız kendi asrındaki saz şairleriniñ degil, kendinden evel ve soñra kelip keçken, yani on üçünci asırdan başlap yigirminci asırğa barğance, bütün bularnıñ içinde o vaqıt, misal, bir 600 aşıqnıñ adı biline edi. Ve Mehmet Fuat Köprüliniñ elinde böyle bir cedvel bar edi. Bütün bu yüzlernen isimler içinde eñ müimi Aşıq Ömerdir. Daa bir türk edebiyatşınası Nihat Sami Banarlı şöyle yaza, Bütün saz şairleri arasında eñ mahsuldar ve eñ tanılğan isim Aşıq Ümerdir. O, aman-aman kendi asrından başlap, ale bugün türk saz şairleriniñ ustadı sayılmaqtadır. Ustad ne demek? Aşıqlar ananesi, yani onı şey sayalar, usta sayalar, özleri, özleri içün bir oca sayalar, oña taqlit eteler, oña, demek, beñzemege areket eteler. Ergun, Saadettin Nuzet Ergun. Prezentatsiyamızda onıñ bir kitabınıñ cıltı olacaq. 1936 senesi pek müim bir divannı bastırğan edi Aşıq Ümerniñ, onıñ aqqında bir qaç söz daa olur. Demek, 36 senesi çıqqan, İstanbulda çıqqan kitapta böyle yaza, Aşıq Ümer saz şairleri arasında eñ büyük şüret qazanğan bir şahsiyettir. Halq şiirlerini bulundırğan er angi bir cönkte, yani elyazma defterinde, mutlaqa Aşıq Ümerniñ deyişlerine de rast kelinir. Aşıq Ümer, zamandaşları olğan Aşıq Qayıqçı Mustafa, Kâtibi, Gedayı, Quloğlu, Gevheri kibi tanılğan büyük saz şairleriniñ fevqinde, yani üstünde, daa yüksek bir şüret qazanğandır. Saz şairleri arasında onıñ qadar çoq şiir yazğan iç bir şair tanımaymız. Bu pek müim bir tarafı, yani usta, pek istidatlı ve mahsuldar. Şimdi elimizde 2000 qadar şiiri aqqında malümat bar. Misal, bir on yıl evel Türkiyede basılğan divanda bir buçuq biñ şiiri toplandı. Mında da prezentatsiyamızda bu kitapnıñ cıltını körmek mümkündir. Ve soñki tsitata. Bu daa bir edebiyatşınas, belli edebiyatşınas Şükri Elçin, 1987 senesi, o da Ankarada Aşıq Ümerge bir kitap yazıp bağışlay, böyle yaza, Bütün Osmanlı imperatorlığında, Qırımda, Azerbaycanda, Iraqta, Şimaliy Afrikada ve qısmen Orta Asiya, Türkiye, Türkiye, türk boylarındaki oqulğanını diqqatqa alsaq, bu derece keniş şüret qazanğan ekinci şair kösterilemez. Birinci şair de, belki de, Yunus Emredir. Yani, belki Yunus Emreden ğayrı, belki de pek, Yunus Emre on üçünci asırnıñ meşur türk sufi şairidir. Efsaneviy şahsiyet saibi bir adamdır ve, dey, belkim ondan da çoq oqula. Bunıñ üstünde bir şey aytılmaz artıq. Köremiz, er bir pek çoq belli türk edebiyatşınasları yalıñız böyle qıymet kesmediler, olar birer-birer kitap, birer-birer böyle ciddiy çalışma bağışladılar Aşıq Ümerge. Aşıq Ümer qırımlımı, qırımlı degilmi? Kerçekten de bu soñki yıllarda kene de bu mesele köterildi. Aslında sekseninci senelerniñ soñlarında mana bu aramızda Türkiye, Qırım arasında şeyler, sıñırlar yoq olğan soñ. Böyle haberleşme sıñırları yoq olğan soñ, pek çoq Türkiyedeki edebiyatşınaslar bizde olğan malümatlarnen tanış olıp, hususan da Eşref Şemizadeniñ çalışmalarınen tanış olğan soñ, artıq er kes Aşıq Umer Qırımlı olğanını tanıp başlağan ediler. Asılda neden çıqtı mesele? Mesele yigirminci asırda ortağa çıqtı, otuzıncı, qırqıncı senelerde. Ondan evel asılda böyle problema yoq edi. Şimdi kene de prezentatsiyada men onı ayrıca kösteririm bu kitapnı. 1877 senesi İstanbulda çıqqan bir kitap, belli bir insan aqqında yazılğan kitap, İstanbullı bir efendisi, bir intellektual. Onıñ aqqında da Enderunda, yani sultannıñ sarayı yanında bulunğan akademiyada muzıka dersleri bergen bir insandır ve anda Aşıq Umer qırımlı olğanı yazılğan. Yani Türkiyede de er kes onı qırımlı olğanını bile ediler. Amma yigirminci asırnıñ mına otuzıncı senelerde endi bizim aramızda böyle haberleşme probleması peyda olğan soñ, Konya yanında Gezlevi degen köy tapıldı. Gezlevi. Şimdi onıñ adı başqa, Korualan. Adı da deñişti. Ve Türkiyedeki mütehassıslar tüşüncege qaldılar, aceba niçün qırımlı olsun, bizde de Gezlevi bar. Ve başladı bu kampaniya, Gezlevi, Gezlevi, Gezlevi. Mına soñki aytqanım bir buçuq biñ şiirni bulundırğan kitapta da onıñ tertip etkenler eki belli türk edebiyatşınası, olar da onı işte Konya yanındaki Gezlevi köyünden sayalar. Elbette, böyle büyük şair etrafında böyle büyük davalar da olur. Men bu meseleni ögrendim. Argumentler az. Yani o tarafta o Gezlevige bağış, yani o Gezleviynen bağlı şu gipotezalarda argumentler pek zayıf. Er alda bizim kibi argumentlerimiz degil. Bizde olar em çoq, em de niçün biz onı özümizge çekeyik, misal? Niçün çekeyik? Başqalarnı çekmedik de. Yüzlernen aşıqlar yaşadılar. Amma bu vaqıtqace Aşıq Umer ve Kezlev bular, demek, ayırılmaz bir şeyler, añlamlardır bizim medeniyetimizde. İleride bu aqta men daa bir qaç söz qoşarım. İç şübemiz olmasın, meşur, meşur on yedinci asırnıñ aşığı, saz şairi Aşıq Umer qırımlıdır. Anda başqa problemalar bar. Problema, misal, şunda ki, Tarihte bir Aşıq Umer degil de, bir yedi-sekiz Aşıq Umer bar. Mına qayda başlay problema. Amma bu aşıqlar, olar endi on sekiz, on doquzıncı asırlarda yaşağan ediler ve eñ büyük şu usta Aşıq Umerge bularnıñ alâqası yoq. Asılda meraqlı bir mevzu, bir doktora dissertatsiyası mevzusı ve onı bu meseleni tam noqtalamaq, bizim şübemiz yoq, yani o meşur on yedinci asırnıñ Aşıq Umeri qırımlı olğan şübe yoq, amma bütün bu Aşıq Umerlernen, demek, bütün bu biñlernen eserlernen oğraşacaq pek yüksek kvalifikatsiyalı bir adam olmalı. Er şeyni közge almaq kerek, er yerde basılğan şeylerni baqmaq kerek. O zaman belki biz bu meseleni noqtalarmız. Yani güzel bir iş bekley birevni bu mevzunı alsa. Aşıq Umer yılı belli degil. Eşref Şemizada 1621 senesi yaza, amma tam belli degil ve bir şeyge de atıf yapmay, qaydan alğanını yazmay. Bazı rivayetlerge köre, demek, kürkçi, bir kürkçiniñ ailesinde doğdı. Ana-babası onı böyle alim olmasını istediler, medresege berdiler, lâkin medreseden o pek hoşlanmay edi ve. Yani bu işni iç sevmey edi, göñlü başqa şeyde edi, da nerde añlaşılmay edi. Soñ bir kün, demek, büs-bütün er şeyden bezip, Er kes oña, yani küle üstünden, sen ahmaqsıñ, sen böylesiñ, sen toqalsıñ. İstemese adam, oğraşmasa bu ilimlernen, medrese ayatı onıñ içün bir azapqa çevirile. O da ne yapmağa bilmey. Bir kün, rivayetlerge köre, bundan bezip, Kezlevdeki şu medreseniñ yanındaki bir mezarlıqqa bara ve yuquğa kete. Yuquda da özüni sanki bir cennet bağçalarında köre, yüre, hoş avası, çeçekler, şeyler. Soñ baqa, sanki böyle kökler yarıla ve köklerden bir peri, bir peri yaqınlaşa oña, elinde sazınen, Artıq sen tur, dey Aşıq Ümer, sen Allahnıñ eñ böyle bahtlı qullardansıñ. Bu saz yardımınen sen insanlarnı eglendireceñ. Amma bil ki, bil ki, dünya keçicidir, faniydir. Sennen de biz artıq cennet bağçalarında körüşecekmiz, dep, böyle kibi sözlernen oña saznı bere, tuttura. Şu arada Aşıq Ümer özüne kele, ayına, gece maali, mezarlıqta, aceba, şeyde, neler-neler körersiñ, dep şaşa, turacaq ola, yanında ne köre? Saz köre. Ala eline sazı ve başlay çalmağa. Mına doğma istidat deyler de, ya da Allahtan istidat. Ertesi künü artıq eñ böyle ağır suallerge, ocalarnıñ, muderrislerniñ eñ mürekkep suallerine raat-raat cevaplar bere, er kesni hayran qaldıra. Ocaları atta bütün Kezlevniñ daa belli, demek, şeyhlerini, ocalarını çağırtıp, onı sınaylar, sınaylar. Aşıq Ümer köre ki, oña artıq ilim ögretecek insan qalmay mında. Zaten onıñ böyle de ihtiyacı da yoq, istegi de yoq. Sazını alıp, keçe qavehanelerge. Artıq onıñ ayatı qavehanelernen ve soñsuz ğurbet, demek, yollarınen bağlı olacaq. Bir qaç vaqıttan soñ dünyanı körecek ola. Çıqa yolğa ve ayatı boyunca Osmanlı imperatorlığınıñ pek çoq, pek çoq, demek, yerlerinde, memleketlerinde, diyarlarında buluna. Bir qaç kere Qırımğa qayta, mında buluna, kene yolğa çıqa. Aşıqlarnıñ etiketinde mına bu şey bar edi, bir yerde turmamaq. Bir yerde turmamaq. İstanbulda pek çoq yaşay. İstanbul aqqında bir müim destan yaza. Ayatınıñ soñunda kene de Qırımğa qayta, soñki yıllarını mında keçire, mında da vefat ete. Kezlevde Halenter burnu degen, Karantinnaya kosa degen yer bar. Şimdi o, şeerniñ merkezi. Şeer müzeyiniñ qarşısında buluna bu yer, Duvanov, Duvan soqağında. O vaqıt, on yedinci asırda, bu şeerniñ, şeerge bile kirmez edi bu yer, bu boş, demek, qumluq bir yer edi. Qalentir ne demek? Karantin demek. Bir hastalıq, bir şey olsa, gemiler doğru limanğa, şeerge kirmey, olar bayağı yerde, yani şeerden bayağı uzaqta anda toqtay, teşkerile, hastalıq, bir şey, epidemiyalar olmasa, soñ onı kirseteler şeerge. Yani bu Kalenter burnu olduqça uzaq edi. Nu, şimdi de bir, bilmeyim, bir, bir kilometr, eki kilometr bardır şeer duvarlarına qadar. İşte anda onıñ qabri buluna edi. Ve bu qabri yigirminci asırnıñ başına qadar da yerli halq er kes bile edi onıñ yerini. Eşref Şemizade bu misallerni ketire. Yani kezlevler içün bu zaten er kesniñ bilgen bir şeyi edi. Soñ bu yerde pansionatlar, evler qurulğan soñ mezar yeri unutıldı. Ondan evel ise o aziz bir yer sayıla edi. Devlet babayğa, devletli Aşıq Umerge, demek, toqtamadan, toqtamadan ziyaretçiler kele edi. Yanında da suvı da çıqa edi. Bu suvundan, men bellesem, bu yerni kene de tapmaq mümkün olur. Planlaştıramız biz onı, böyle bir güzel bir ekspeditsiya yapıp, tapmaq kerek bu şeyni. Bunen men mına bu qısmını şimdi bitirecem. İleride azca qonuşacam, daa çoq, daa çoq sanatçılarımızğa söz berilecek. Şimdi güzel bir nomer olacaq, muzıkalı. Barışalım dep adlandırılğan bir türkü icra etilecek. Bunıñ muzıkasınıñ müellifi belli qırımtatar bestekârı İlyas Bahşıştır. Asılda bu eser bekim qırımtatarlar arasında şimdi eñ belli eserlerdendir. Çünki biz onı, yani o yazılı, onı diñleymiz böyle kimerde. Şiiri ise Aşıq Umerniñdir. Eserniñ ilk satırında badi saba terkibi keçe, yani daim esme badi saba. Badi saba terkibi bu saba yelçigi. Aşıq şiiriyetiniñ, bu şiiriyetniñ vazgeçilmez bir unsuru, bir obrazıdır. Saba yelçigidir, saba. Yani, ruzgâr, hafif bir yel. O bir habercidir. Ya sevgiliden haber ketirir, ya aşıqtan sevgilige haber ketirir. Amma çoq esse, aşıq biraz ratsızlay, ratsızlana, çünki sevgilige artıq o keder ketirmek mümkün. Bu şiirde de aşıq, demek, Yalvarır sevgilisine de, Eliñde huruvlı yayıñ atma dülber, barışalım. Zülfüniñ teline beni asma dülber, barışalım. Bu şiiriyette sevgiliniñ saçlarına ve zülüfleriniñ er bir teline sanki birer aşıq bağlıdır. Ve bu aşıq, evet, Aşıq Ömer, bu şiirniñ lirik qaramanı, bir çoq aşıqlardan biri olmaq istemey. Onıñ içün dey, zülflerniñ teline meni bağlama, menim yerim ayrıca olsun. Sevdigim canımnıñ canı, pek severim, canım, seni. Yani pek qolay asılda şiiri, pek qolay tekst, güzel-güzel añlaşılır, inşallah. Barışalım, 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 er bir dörtlük, er bir beyit deycekmiz, bu söznen bite, barışalım, barışayıq demektir, barışayıq. Yani aşıq bütünley sevgige berilgen, sevgilisini turmadan maqtar, amma qarşılıq olaraq tek istirap çeker. Bu şiiriyetniñ de adabı böyle. Sevgen bir taraf, aşıqtır. Sevgili iç yanına barmaz, iç bir söz aytmaz, tek oña, demek, derdini arttırır, istirapnı daa ziyade yapar. Amma buña baqmadan, demek, aşıq iç vazgeçecek kibi sevgiliden degil ve bütün qabaat mende der, barışayıq der. Şairniñ bu motivi Aşıq Umerniñ daa bir aynı redifli, yani barışalım, barışalım, daa bir şiirini hatırlata. Aşıq Umerniñ eñ belli şiirlerinden biri. Ya ilâhiy, qalmışım ğayet naçar, Bir güzele göñül verdim, o benden qaçar. Bir selâma hail oldım, anı da vermez, geçer. Küsme, yarem, barışalım, cümle isyan mendedir, yani cümle qabaat mendedir. İşte, bu şiirni hatırlata ve bu şiirden mına bu metinde de ayrı satırlar bar. Şimdi söz sanatçılarımızğa. Qırım ansambli ve onıñ solistleri Emine Mustafayeva ve Arsen Bekirov. Barışalım! Buyurıñ. Daim esme mavi sama, Etme dülber barışalım. Daim esme badi saba, Etme dülber barışalım. Elinde quruvlı yayın, Atma dülber barışalım. Elinde quruvlı yayın, Atma dülber barışalım. Pek severim canım seni, Sevdigim canımnıñ canı. Pek severim canım seni, Sevdigim canımnıñ canı. Zülfiniñ teline beni, Asma dülber barışalım. Zülfiniñ teline beni, Asma dülber barışalım. Ne ağlarsıñ dey dülber, Ölünce ayrılmam senden. Ne ağlarsıñ dey dülber, Ölünce ayrılmam senden. Közleriñ ta qıyamet qopunca severim seni. Közleriñ ta qıyamet qopunca severim seni. Qazarlar mezarım bağda, Uzanırım yata-yata. Qazarlar mezarım bağda, Uzanırım yata-yata. Kemiklerim parça-parça olunca severim seni. Kemiklerim parça-parça olunca severim seni. Öldükte yuvılıp yüzüm, Kefinge sarılır tizim. Öldükte yuvılıp yüzüm, Kefinge sarılır tizim. Halq cıyılıp em namazım qılınca severim seni. Halq cıyılıp em namazım qılınca severim seni. Tereklerde olan yapraq ener yene olur topraq. Tereklerde olan yapraq ener yene olur topraq. Közüme bir avuç topraq tolunca severim seni. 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 Devam etemiz. İlyas Bahşışnıñ acayip muzıkası. Maşallah. Şimdi men rica eterim, Server bey, bizde bir prezentatsiyamız bar. Evelden aytılğan şeylerni pekitmek içün onı qullanayıq. Buyurıñ. Demek, Kezlevdeki Han Camini köremiz. On altıncı asırnıñ ekinci yarısında qurulğan Devlet Giray, birinci Devlet Giray han. Yani bizni Kezlevni tekaran. Yoq, yoq, aşıqmañız, Server bey. Aha. Bazı rivayetlerge köre, işte bu caminiñ yanında medresesinde oquğan edi Aşıq Umer. Devam eteyik. Atta onıñ baştaşları da bar anda, mezarlar da bar, bilemiz. Biraz qaytarıñ, qaytarıñ tekrar mana bu. Aşıq Umerniñ, yoq, yoq, eykelini köremiz ekinci slaydda. Bir 15 yıl evel qurulğan edi, yapılğan edi bu eykel. Aşıqmayıq. Server bey, aşıqmayıq. Yani üç tilde etrafında bir dörtlügi yazılğan, yani Kezlevli olğannı kendim gözlevelim, Ömerdir ismim kibi böyle bir dörtlügi bar Aşıq Umerniñ, kerçekten de Kezlevde doğğanını köstergen ve onıñ rusça ukraincağa tercime etilip üç taraftan asılğan edi böyle bir tahta. Eykelniñ bir probleması bar. Sazda böyle çalmaylar tekaran, amma o vaqıt demek bu eykel tıraşnıñ belgisi bu qadar olğandır. Devam etemiz. Bu eski bir foto, yigirminci asırnıñ başında yapılğan foto, qırımlı bir aşıq, qırımlı bir aşıq, tipı Krıma dep yazılğan. Bunıñ da bu qartbabanıñ elinde, pek de pek de qartbaba da degildir, amma bugünki standartlarnen baqılsa, elinde ne köremiz? Elinde sazlarnıñ bir küçügini köremiz. Devam etiñ. Bu, bu fotoda meşur bizim Asan Refatov adlı kompozitorımıznıñ, bestekârımıznıñ babasınıñ Mamut Refatov, Bağçasaraylı Mamut Refatovnı kene de elinde saz köremiz. Devam etiñ, Server bey. Bu da daa bir sazcımız, Ulu Özenli sazcı Appaz Usta, 1928 senesi yapılğan fotolar. İşte, bizde sürgünlikke qadar da bu anane yaşay edi. Mına ondan soñra büyük bir boşluq oldu. Şükür, şimdi aramızda sazcılar kene de bar ve belki de tam manada böyle saz şairler de yetişir. Devam etemiz. Aşıq Umerniñ eñ büyük elyazma divanlarından birisiniñ, demek, fotosı da, devam etiñ. Baqıñız, Aşıq Umerniñ daa bir elyazması nasıl meraqlı şekilde yazılğan. Bu endi basılğan bir divandan titul, titul saifesi. Devam etiñ, daa bir saife. Pek çoq kere basıldı Aşıq Umerniñ em arap arifli, mına bu nushaları, elyazmalar da pek çoq ve basılğan nushalar da çoq oldı, neşirler de pek çoq. Bunıñ üstüne biraz toqtayıq, yo-yo, bunıñ üstünde biraz toqtayıq. Bizde, işte, rusça birinci kere 1848 senesi Sankt-Peterburgda çıqqan Sovremennik jurnalında Aşıq Umer aqqında bir maqale basılğan edi. Maqale de degil de, bir rivayet. Onıñ müellifi, müellifi Feliks Dombrovskiy. Sağ olsun, o zaman kezlevli insanlarnıñ ağzından yazıp alğan edi bir sıra rivayetlerni ve şimdi bular bizim elimizde pek müim bir, nasıl, argumentlerdir. Devam eteyik. A, 1848 senesi bizde Feliks Dombrovskiy bastırsa, mına bunı toqtam, toqtayıq. 1877 senesi artıq Stambulda basılğan bir kitaptır. Bu eski kitap degil, bu onıñ yañı basqısı, neşri. Men onı mahsus aldırğan edim Türkiyeden. İşte, Emin efendi, Enderunda ders bergen oca, Osmanlı hayatından kesitler. Kethudazade Elhac Mehmet Arif efendi adlı bir intellektual ve şair aqqında, alim bir adam aqqında yaza ve içinde de bir parça bar Aşıq Umernen bağlı. Aşıq Umer qırımlı, kezlevlidir. Bir kün de, bir kün, demek, qavehanede çala ve artıq Qırımdan nasıl bir tekaran dünyanı köreyim dep çıqacaq ola. Saznı asa duvarğa ve kete. Qaç yıllar keçken soñ, endi bayağı deñişti Aşıq Umer, tanılmaz olaraq qayta Kezlevge, qavehanege, kene de öz, demek, şeyi başlağan, yaratıcılıq yolu başlağan qavehanege kire, köre, şaşa. Duvarda sazı asılı, yani qaç yıl keçken soñ. Uzata elini, alacaq ola, şu arada açuvlı qavehane saibi kire, bu, dey, toqunılmaz, toqunılmaz, bu Aşıq Umerniñ sazıdır, dep. Soñ baqa-baqa, tanıy, Aşıq Umer dep. Bu pek meraqlı bir rivayet, aslında o köstere, Aşıq Umer ne qadar başından istidatlı olğanı. Adam endi kele, qayta, amma kimse onıñ sazına el toqundırmay. Mına bu güzel bir. Güzel bir rivayet mına bu kitaptan, 1877 senesi İstanbulda basılğan kitaptan alınğan. Devam etemiz. Yani köremiz, Türkiyede de, Qırımda da Aşıq Umer kim olğan, kimler olğanından, qaysı şeerden olğanında iç bir şübe doğurmay. Bunı tasdıqlağan daa bir meraqlı fakt. Bu 1894 senesi İsmail Gasprinskiy tarafından Tercimanda basılğan Aşıq Umerniñ divanı. Ekinci slayd. Mına onıñ daa bir çift eki saifesi. Yani o da Gasprinskiy er kesni anda bastırmaz edi, doğrumı? Qırımnen bağlı qırımlı şairlerni bastıra edi. Em özü de Aşıq Umer kibi böyle meşur sıma. O da onı borc kördi. 1894 senesi bu divannı bastırdı. Devam etemiz. Bunı men aytqan edim, bu kitap, bu, bu kitap soñki vaqıtqace eñ müim bir, eñ salmaqlı, temelli bir çalışma sayıla edi ve belkim de bugüngece o sayılır. 1936 senesi Saadettin Nuzet Ergun tarafından yazıldı. O vaqıt Saadettin Nuzet Ergun mında yaza, o qırımlı ola bilecegini, amma bunen beraber aytam da, o vaqıt bu Gezlevili, Konyalı olğanı meselesi ortağa çıqtı ve o bu gipotezanı da qoya. Amma misal yoq demey, qırımlı, qırımlı degil, böyle şey yoq. Bu tam bir ilmiy çalışma, onıñ içün eki fikri mında kösterilgen. Devam eteyik. Mına bu kitapçıq, añlaşıla, ortalıqnı qarıştırğan edi. Stop, stop, qaytayıq tekaran, qaytayıq tekaran. Aşıq Umerriy aydın ili şairlerinden Aşıq Umeri tertip eten İsmail Gün, Aydın şeerinde 1939 senesi çıqqan kitap. Yani bundan soñ artıq, artıq onı mına Aydın da Konyalı ve da Aydından dep sayıp başlağan ediler Türkiyede. Amma mında ne köremiz? Aşıq Ömeri, Ömeri, yani Aşıq Umer bile degil. Men belesem, böyle inceliklerge neçündir böyle köz yumar ediler. Köz yumar, olmaz, Aşıq Umeri başqa, Aşıq Umer başqa. Onıñ içün o, em de o daa keç, o daa keç şairlerdendir, amma er alda bu kitap ortalıqnı bayağı qarıştırdı. Devam eteyik. Mına böyle divanlar endi cenkten soñ çıqar ediler Türkiyede, 53 senesini devam etemiz. Mına bu meşur, bu meşur Eşref Şemizadeniñ kitapçığı Ömür ve yaratıcılıq. Bu kitapta ta beş yıl evel Lenin bayrağında basılğan maqale basılğan edi. Aşıq Umer, Aşıq Umer. Bu Lenin bayrağı, men onı talebelerge yılda bir kere kösterem. 1969 senesi, yanvar 16-sı. O vaqıt bir patlağan bomba tesirini yapqan edi bu maqale. Eşref ağa, işte, bu añılğan kitaplardan da faydalanıp, ondan evel o Moskvağa da, Qazanğa da barğan edi, Aşıq Umernen bağlı pek çoq, pek qıymetli malümatlar toplağan edi. Milletke de Lenin bayrağında rica etti, kim ne bilse, Aşıq Umer aqqında yazsınlar maña öz hatırlavlarını. Misal, İbraim Tulev adlı bir ihtiyar adam, Kezlevli özü 24 saifeli defter yolladı oña. Ve bu defterde misal Aşıq Umerniñ doğğan mallesini bile yaza. Ve ölümniñ tafsilâtlarını, qabir aqqında, yani 24 saife, maña qısmet oldı onı birinci kere Yıldızda bastırmaq. Yani mına bu qıymetli maqale basılğan edi, soñ endi Bu kitap olaraq, bu ömür ve yaratıcılıq cıyıntığında. Devam eteyik. Şükrü Elçin, işte bunı Yunus Emrenen bir sırağa qoyğan edi ve belkim de bu Yunus Emreden daa ziyade oqula degen Şükrü Elçin. Devam eteyim. Turetskaya aşıkskaya poeziya. Mına böyle bir küçüçük cıyıntıq, amma pek, pek müim bir cıyıntıq. 1983 senesi çıqqan edi Moskvada. Mında On üçünci asırdan Yunus Emreden başlap, demek, bir on, on beş şairniñ, saz şairniñ, aşıqnıñ şiirleri rusçağa tercimeler berilgen. Men bilgenime köre, birinci Aşıq Umerniñ tercimeleri işte mında, mında basılğan ediler. Amma, misal, Aşıq Umer aqqında küçük bir, demek, yazıda o Konyalı. O Konyalı olğanı yazıla. Yani artıq şu Moskvadaki mütehassıslarğa da bu şeyler tesir etip başlağan ediler ve olar, ebet, o zaman nasıl yazacañ, qırımtatarı, Qırım. Doğrumı? Devam etemiz. Bizde 1988 senesi ve doqsanıncı senesi Aşıq Umerniñ eki cıltı çıqqan edi. Olarnı azırlağan professor rahmetli Ayder Memetov ve esas işni, ebette, Riza Fazıl yapqan edi, o da rahmetli. Bu pek müim eki cılttır. Devam eteyik. A, stop, qaytarsaq, bu cıltnı, şeyni, resimlerni yapqan Zarema Trasinova oldu. Devam etemiz. Gülşen hayallarında Sergey Drujininniñ tercimeleri, demek, şu Moskvada yapılğan tercimelerden soñ ilk tercimeler Sergey Drujinin tarafından yapılğan edi. Pek güzel bir küçük antologiya oldu. Devam etemiz. Gülşen hayalları antologiyası bizde alimler tarafından da ögrenile. Misal, filologiya ilimleri doktorı Timur Useynoviç Timur Bekiroviç Useinov böyle bir sözlük Aşıq Umerniñ oqumaq içün, demek, bu işni qolaylaştırğan bir sözlük çıqarğan edi. Devam etemiz. Aşıq Umerniñ yaratıcılığı, şahsiyeti tek Türkiyede, tek bizni degil de, atta azeriy, azerbaycanlı mütehassıslarnı şeyini diqqatını çeke ve bu, bu mahaller cıyıntığı Allah, Mahmud Allahmanlı tarafından azırlanğan edi. Devam etemiz. Mına bunı aytqan edim. Bir buçuq biñ şiir bulundırğan bir büyük formatlı kitaptır. Bir buçuq biñ. Bizde başqa şair yoq, bu qadar çoq şiir yazsın. Ve şu oquğan tsitatalarımdan da añlaşıla, bütün türk saz şiiriyetinde de başqa böyle bir isim yoq. Devam etemiz. Mına böyle şeyler. Türkiyede, ebet, onı çoq çıqa, bir-biriniñ artından kitaplar çıqa. Devam etemiz. Mına olardan biri, daa birisi. Devam etemiz. Daa biri, daa biri. Hususan, o daa Konyalı olğanı, demek, bu fikir ortağa atılğan soñ, daa ziyade bularnıñ şeyi, sırası arttı. Eñ soñki, mümkün olsa, eñ soñki satırdan. Şimdi bir qaç nota körecekmiz, buyurıñ, bir qaç nota körecekmiz. Türkiyede onıñ sözlerine, mına bizim İlyas Bahşiş kibi, nota yazğanı kibi, muzıka yazğanı kibi, Türkiyede de onıñ bir çoq eserlerine, şiirlerine muzıka yazılğan edi. Olardan bir qaçınıñ notalarını biz şimdi körgen edik. Yani Aşıq Umer iç unutılmay, Şüreti daa ziyade arta, ardı-sıra yañı-yañı şeyler, antologiyalar çıqa, çalışmalar yapıla. Amma kene de, evelden de aytqanım kibi, noqtanı daa, inşallah, biz qoyarmız soñki noqtasını. Şimdi söz kene de bizim artistlerimizge bereyik. Aşıq Umerniñ daa bir sevgi şiiri yañğıracaq. Bu şiirde onıñ lirik qaramanı sevgilisine hitap etip, sevgiden perişan olğanını, asretinden künde biñ kere ölgeninden ve daa nice şeylerden, yani sevginiñ ketirgen ıstıraplardan şikâyet ete. Soñki dörtlükte ise artıq özüni sabır etmege, dayanmağa, etraftakilerge sırını aytmamağa, şikâyet etmemege çağıra. Taliyim yoqtır benim, deyü şikâyet eyleme, ey Ümer, verir muradıñ ol Huda, bilmezmisiñ? Yani soñunda men de istegime qavuşurım, böyle degen fikir bar. Buyurıñ. Şiirni oqucaq Fatma hanım Asanova. Ey peri, böyle perişan olduğım bilmezmisiñ? Ey peri, böyle perişan olduğım bilmezmisiñ? Asretiñle künde biñ kez öldügim bilmezmisiñ? Bağı usnıñ güllerine bülbül edim bir zaman. Şimdi menden yüz çevirdiñ, ne olduğım bilmezmisiñ? Canıma biñ can bağışlar bir kere baqışlarıñ, Ağızıñ içinde dizilmiş inci kibi tişleriñ. Ey, güzelim, ep bana cebru-cefadır işleriñ, Sevdigim, baqiy degildir bu fena, bilmezmisiñ? Men Mecnun, aşqıñ kitabın oqudım destan kibi. Er ne. Ne emriñ olur ise, ideyim ferman kibi. Fursat elde bulunurken, sevdigim devran kibi. Sevdigim, sen menden özge bir sevda bilmezmisiñ? Aqıl iseñ, ey göñül, alçağa sırıñ söyleme. Aşqın deryasına dal, sabır ile, saqın boylama. Taliyim yoqtır benim deyu, şikâyet eyleme. Aşıq Ümer, verir muradıñ ol Huda, bilmezmisiñ? Bu güzel şiirden soñ, bir kereden, sözde bular episi muzıkalı nomerler asılda, amma bu sefer o bir türkü olacaq, Aşıq Ümerniñ sözlerine yazılğan, bizim kontsertimizniñ başında yañğırağan edi böyle bir türkü. Bu, yañılmasam, onıñ premyerası olğan edi, doğrumı, Server bey? Başında, yani ilk yañğırağan, birinci kere yañğırağan edi. Şimdi de Aşıq Ümerniñ sözlerine yazılğan bir türkü birinci kere yañğıracaq ve onıñ müellifi bizim belli bestekârımız ve yırcımız Server bey Kakuradır. Daa evel prezentatsiyada bir qaç notanı körgen edik. Qayd etken edim men, Türkiyede, yani onlarnen, onlarnen Aşıq Ümerniñ şiirlerine maqamlar uydurıla, icra etile. Eger internetke kirseñiz, anda pek çoq böyle, demek, yazılğan eserler çıqa. Soñki vaqıtta artıq bizim de bestekârlarımıznıñ eserleri de qoşula bularğa. Server ağanıñ diñledik bir eserini, İlyas Bahşışnıñ diñledik bir şiirini. Şimdi kene de, demek, daa bir eser yañğıracaq. Canu dilden mail olduğum bir saçı Leylâya ben. Dili bülbül, saçı sümbül, qaşları toğraya ben. Gece-kündüz asretiden cigerim qan ağladı, bir oñalmaz derde düştüm, oğradım sevdaya Ben. Yani aynı şu mantivler, aynı şu dertler, aynı şu ıstıraplar, aynı şu asretler, aynı şu kibar sevgililer ve aynı şu, demek, közyaşları qurumağan aşıq. Buyurıñ, Server bey. Canu dilden mail oldım bir saçaya, Leylâya ben. Sağ olun. Canı-gönülden mail oldım bir saçı Leylâya ben. Bitirdim aqlımı tüşmek ile bu sevdaya ben. Dostum beni terk eylemiş, gezer başqası ile. Oğratmışım başım ancaq bir quru halqaya ben. Oğratmışım başım ancaq bir quru halqaya ben. Men de bir Mecnun olmışım, bulmadım Leylâmızı. Er taraftan cümle alem seyirder qavğamızı. Bu dünyanı akimleri. Kerim Mevlâya der, Mahşer kününde şikâyet iderim Mevlâya der. Der ki Ömer cihan bunı yazan bir şairge zar. Ğurbet ilge tüşken insan daim çeker ay-zar. Kimisi zevqne sefada, kimisi uryan kezer. Can köz ile nazar qıldım bir qızıl lâleye ben. Can köz ile nazar qıldım bir qızıl lâleye ben. Can köz ile nazar qıldım bir qızıl lâleye ben. Server ağanı da hayırlaymız, epimizni de hayırlayıq. Çünki qaç yıllıq boşluqnı birden bayağı toldurdı Server ağa. Böyle olmalı. Yani bu yüzlernen, biñlernen şiirler öz bestekârlarını da bekley. Aşıq Ümer, elbette, ilk evelâ aşq, sevgi şairidir. Biraz ileride yalıñız aşq aqqında yazmağanını da men añlatırım. Amma iç şübesiz, elbette, baş mevzu Aşıq Ümerde sevgidir. Yalıñız Aşıq Ümerde degil de, bütün saz şiiriyetini alsaq, divan şiiriyetimizni alsaq, dünya edebiyatını da zaten alsaq, esas mevzu aşqtır. Aşq mevzusı üzerinde qurulğan edebiyat, yani aşq mevzulı şiirlerni alıñız edebiyattan, ne qalacaq? Ne qalacaq? Bir şey qalacaqmı azıcaba? Aşıq Ümerde bu duyğunıñ, sevgi duyğusınıñ eñ böyle ince taraflarını, demek, köremiz, tesir ete, lâqayt bıraqamay. Bir çoq böyle şiirler, şükür, olar qolayca bir tilde yazılğan. Aşıq Ümerde bir problema bar, bu umumen orta asır edebiyatımıznıñ probleması. O qadar uzaqlaştıq, adam ne yazdı, şimdi ya tercimeler yolunen ögrenemiz, ya zaten bugünki qırımtatarcağa tercimeler yolunen ögrenemiz. Bu, elbette, bu bir anormal bir şeydir. İç olmadım, bilmem, iç olmadım bir 20, 25, 30 şiir olmalı ki, millet olarnı ezberden bilmeli ve böyle bir yerde eşitse ya da bir yerde yañğırasa, oturıp, oturıp, oturıp tekrarlamalımız. Razısıñız, inşallah, bu de. Yani bu sada çalışmaq kerek. Mekteplerimizde, Aşıq Ümerden başlap da, eñ müim birer, ekişer, üçer, dörter şiirni ezberlemek kerek. Asılda, onıñ şiirlerini añlamaq da pek te, originallarını oqusaq, pek te ağır degil. Olsa-olsa bir 50-100 dane söz ezberlemek kerek. Mihnet sözü, bilmeyim anda, cefa sözü, cevir sözü ve ilâhre. Yani çoq, pek büyük şey degil. Mahsus bir sözlük ezberlemek kerekmey. 100 söz ve sen raat-raat bu, demek, deryalarda yaldaysıñ, keyf alasıñ, zevq, sefa süresiñ. Şimdi, demek, daa bir sevgi şiiri yañğıracaq. Onıñ redifinden, redif, satırlarnıñ soñunda tekrarlanğan sözge aytıla. Mına, Barışalım kibi. Bu şiirniñ redifi Gel sözüdir. Mına bu redifinden de, asılda bütün şiirinden de, kene de tekrarlayım, qolay tilde yazılğan, sade tilde yazılğan. Bir problema olmaz, onı añlamaqnen kene aynı şu motivler, doğrusını aytqanda, aynı asret, aynı şu qarşılıqsız sevgi. Böyle şiirlerde, kene de tekrarlamaq ister edim, bir etiket bar. Şair şu etiketten qonuşır. Bu şiiriyette, misal, sevgi bir daa çoq abstrakttır, sevgili de bir abstrakttır. Sevgen bir taraftır, aşıqtır. Ne qadar sevse de, iç qarşılıq körmez. Sevgili sanki bir idealdir ve o ep uzaqlaşa, uzaqlaşa, ep ögümizden çapar, ep ufuqlarnıñ artında gizlenir, o ideal da. İşte, etiket böyle. Amma aşıq, aşıq iç bundan şikâyet eter, ebet, amma iç vazgeçmez, iç vazgeçmez. Men sizge Aşıq Umerniñ rivayetini biraz tanıtqan edim. Bu rivayet, şu peri oña uzata saznı, bu rivayet aşıqlarnen bağlı, demek, böyle kibi ikâyelerde biraz başqa türlü añlatıla. Başqa türlü. Demek, aşıq mutlaqa bu şeyni başından keçirmeli. Neni keçirmeli? Üç bade, üç qade şarap içmeli. Maneviy şarap, maneviy qadeler. Yani o tüşünde eken, qarşısına bir pir kele. Peyğamberlerden birisi olmaq mümkün, azizlerden birisi olmaq mümkün, bilmem, meşur şeyhlerden birisi olmaq mümkün. Ve oña, demek, aşıq olacaq yaş şairge bir-biriniñ artından üç qade uzata. Birinci qade 1001 adı olğan Allah Taalânıñ aşqına. O sanki bu maneviy qadelerni boşata, içe ve bunıñ tesirinde artıq buluna. Şu arada ekinci qadeni, bu vaqiağa da bade içme deyler, bade içme, şarap içme deyler. Yani böyle bir maneviy transformatsiyadan keçe şair. Pek meraqlı. Biraz mürekkep, amma pek meraqlı bir şey. Ve bizim rivayetimizde de buña işaretler bardır. Demek, ekincisi bir bu şairniñ mutlaqa, saz şairniñ ocası olmalı, ustadı olmalı. İşte, ustadı, ustadı aşqına daa ziyade saroşlana aşıq ve soñkisini köstergende bu güzellik, yani sevda olacaq bir dülberniñ aşqına dep, onıñ ögünde böyle aça ve muhteşem dülberlikte, güzellikte bir sıma peyda ola. Şu üçünci hadeden büs-bütün saroşlanğan aşıq oña yönele, amma şu arada, demek, bu şeyh qapata bu sımanı, özü de ğayıp ola, özüne kele aşıq, añlay, bu yani bir ruyada olğan bir şeylerdir, amma asılda bu masal, bu pek güzel masal. Şair olmaq içün sen şu güzellikni köreceñ. Sen şu güzellikni, idealnı köreceñ ve artıq sen bütün ömür bunıñ peşinde olacañ. Bunı aracañ, bunı qıdıracañ. Onı, demek, oña bütün bu eserlerni bağışlacañ, onı maqtacañ, oña asret çekeceñ, oña qavuşmaq içün çalışacañ. Mına böyle acayip şeyler, etiket bar bu şiiriyette. Aşıq Umerde de işte bundan keçken edi. Böyle maneviy transformatsiyadan keçken edi. İşte, gel, gel, yahşı artistlerimizge öyle bir güzel şiirler oquylar. Valla, bu şiirlerni oqucağıñ kele. O qadar samimiy, o qadar tatlı. Ah, efendim, asretiñle yüregim qan oldu, gel. Bu güzel şiirni oqucaq Luiza hanım Üsein. Rica etemiz, buyurıñ. Efendim, asretiñle yüregim qan oldı, gel. Ah, sensiz her işim gücüm qan oldı, gel. İstemez bu közlerim sensiz ciana baqmağa, Alemin zevq-u sefası bana zindan oldı, gel. Bir nazar qıldım yüzüñe, aman oldım bimecal, Alemi qıldıñ müzeyen, ey peri-Yusuf cemal. Ah, sen süretiñi oğmuş yaratmış ollay zal, Ah, efendim, mahı veçhiñ derdime derman olmuş, gel. Ğamıñ ile oldım mahzun, derdime bir çare yoq. Düşmüşim hicriñe, cana visaliñe çare yoq. Qail oldım selâmıña, onıñ da imkânı yoq. Her ne göñülden keçirse, saña ferman oldı, gel. Ömer der ki, körmemişim güzellerden bir cefa. Gerçi kim yolunda çektim mihnet ile pür cefa. Sensiz bana bu cianda yoq quvanç, yoq sefa. Közyaşımnıñ her danesi lâl-u mercan oldı. Gel! Maşallah, maşallah, bravo. Bu vaqıtqace kontsertimizde yañğırağan muzıkalı nomerlerni alsaq, ep yañı yazılğan eserler oldu. Şimdi ise diqqatıñızğa halqımız arasında evel-ezelden Aşıq Umerniñ yırı dep bilingen eser icra etilecek. Bu eser, bu türkü esasen toylarımızda sımarlanıp yırlanğan bir eserdir. İlk satırı Gözlerim duman, dumandır. Ve bu şiirni alsaq, tekstni alsaq, sözlerini, kerçekten de Aşıq Umerniñ şiirlerinde, işte, bilingen divanlarında rastkelgen satırlar bardır. Eserni icra etecek halqımız arasında belli usta İbraim ağa İpekçiyev. Buyurıñ, İbraim ağa. Közlerim duman da duman. Ah, nedir de benim çektiğim? Başımı yastığa qoyıp, ecelni terim. Töktigim. Başımı yastığa qoyıp, Ecel de teren töktigim. Asretiñden, nazlı yarem, Qalmadı taqatım, alım. Tende oldıqça bu canım menden keçmek mümkün degil. Aşıq Ümer söyler aqın, aqın, Seni sevgenge ol yaqın. Bu mahzun göñlüme saqın degme Mevlâyım. Seversiñ. Bu mahzun göñlüme saqın degme Mevlâyım. Maşallah, maşallah, İbraim ağa, bravo. Maqam deyler, e, bizde böyle sozulıp yırlanğan eserlerge. Aşıq Ümer esasen sevgi şairi dedik, lâkin Aşıq Ümer büyük şair olmaz edi ki, eger, eger bu şiirniñ tematikasında da özüni tanıtmasa edi. Aşıq Ümerniñ bir buçuq biñmi, 2000 şiiri sevgi aqqında degiller bular episi. Asılda bu şaşılacaq bir tarafı, kimse iç bir aşıqta bu qadar janr ve mevzu kenişligi yoq. Aşq lirikası, biraz qonuştıq onıñ aqqında. Ğurbet mevzusı pek müim yeri bar saz şiiriyetinde umumen ve Aşıq Ümerniñ şiirlerinde. Çünki ömrü aman-aman bütüni ğurbette keçti. Diniy lirikanıñ da pek çoq janrlarını, pek çoq çeşitlerini Aşıq Ümerniñ şiirlerinde köremiz. Allahqa bağışlanğan tevhidler, kene de Allahqa dualar bulundırğan munacatlar, Peyğamberni maqtap yazğan, Peyğamberimizni maqtap yazğan natlar, bilmem, dört halifege bağışlanğan faziletnameler ve, misal, cuma namazınıñ faziletlerini tilge alğan salâtnameler ve daa nice-nice tek diniy tasavvufiy, a, tasavvuf dedim de, tasavvufiy eserlerni alsaq. Tam manada bizim ögümizde bir derviş, bir şeyh kibi çıqa. Öyle bir mürekkep, tasavvufnıñ filosofiyası olduqça mürekkep, mına bu filosofiyanı böyle nasıl aks ettirgen eserleri, destanları bar. Aytqanım kibi, tam bir şeyh olaraq ögümizge çıqa. Ya da tasavvuftan uzaq olmağan çeşit felsefiy mevzularda yazılğan eserleri. Bahariyeni eñ başında Server ağa muzıka yazğan Bahariyeni diñledik. İşte, bu tür eserleri de pek çoq. Asılda aşıqlar tabiat tasvirlerini çoq yapar ediler. Hususan baarni sever ediler. Bizim de aqşamımıznıñ başında bugünki avamızğa pek uyğun Bahariye icra olunğan edi. Şeer tasvirleri pek çoq yerlerde bulundı deymiz. Bütün ömür, demek, kezdi, İstanbuldan başlap, ve onıñ eserleri arasında bir pek qıymetli İstanbul destanını köremiz, Sinop destanı, Bursa destanı, Varna destanı, yani pek çoq eser, şeerlerge bağışlanğan şiirleri bar. Yahşı, şeer, sevgi, felsefe bir, ğazavatname türünde yazılğan eserleri bar. Yani cenk Ke bağışlanğan eserler ve biz metinden añlaymız nasıl cenk olğanını. Bazı Türkiyede mütehassıslar bile onı böyle yeniçeri aşıqlardan bile sayğan ediler. Aşıqlar bir qaç gruppağa bölüne. Misal, bir aşıq bütün ömür köyde yaşar, köylü aşıqlar. Başqası şeerde yaşar, şeer aşıqları. Üçüncisi bütün ömür kezer. Kezici aşıqlar. Dörtüncisi tekiyede oturır. Bu bir din aşıqları, tekiye aşıqları. Ve daa bir gruppa bar edi, nu, ömürniñ belli bir qısmını cenklerge, ordunen beraber cenklerge, cenklerde iştirak etken. Şimdi qolay, sen bir yerdesiñ, qoydıñ muzıka, eglenesiñ, doğrumı? Ya da sımarlaysıñ, saña bir şeyler çaldıralar. O vaqıt bu problema, bu ihtiyac nasıl qarşılanacaq? İşte böyle orkestr bar edi, çalğıcılar bar ediler ve aşıqlar. Olar da qoşula ediler, aylarnen, yıllarnen devam etken bu, demek, cenklerde anda da muhtac, askerler de bu şeylerge muhtac. Ya da belli bir qaramanlıq birisi yaptı, şu arada bir kereden eksprompt olaraq aşıqlar yañı-yañı eserler, yañı-yañı eserler yaratalar. Onıñ içün buña deyler asker aşıqları ya da yeniçe. Yeniçeri aşıqları ve Aşıq Umerniñ bu soy şiirleri o qadar çoq ki, tekrarlayım, Yeniçeri aşıqı da olmaq mümkün edi. Çeşit didaktik mevzularda nasihatnameler, ibretnameler çoq kördi, çoq tecribeli edi, diniy kulturası pek keniş edi, büyük ömür yaşadı Aşıq Umer, bu soy eserleri de çeşit didaktik mevzularda eserler bar, hicviy, satirik eserleri kene de rastkelemiz, ya da belli insanlarğa çeşit çeşit munasebetlerden, birisiniñ ölümi munasebetinen ya da başqa şeylerni yazğan bir çoq eserleri bar. Meşur, şu cümleden meşur Qırım hanı Birinci Selim Gerayğa bağışlağan bir güzel qasidesi bar. Birinci Selim Geray dört kere tahtta bulunğan. Bizim hanlarımıznıñ arasında kimse dört kere tahtqa çıqmağan edi. Acılıqqa barğan yekâne Qırım hanı, aynı zamanda şair ve bestekâr olğan bir hanımız olğan edi, Birinci Selim Geray. İşte, o 1704 senesi vefat etse, Aşıq Ümer 1707 senesi vefat etken edi. Ve şimdi bizim elimizde Aşıq Ümerniñ hannıñ ölümine yazğan güzel qasidesi bar. Ve daa bir eser, pek meraqlı bir eser, Şairname. Şairname. Aşıqlarnıñ arasında ilk şairnameni yazğan Aşıq Ümer oldı. Soñ bu tür eserlerni pek begendiler ve Aşıq Ümerden soñ bir çoq aşıqlar şairnamelerni yazıp başlağan ediler. Ne demek şairname? Mına Aşıq Ümerniñ misalinde añlatayım. 59 dörtlük, 59 dörtlük. Ve bu 59 dörtlükte yaşağan, yaşamaqta olğan, yalıñız türkçe, qırımtatarca yazğan degil de, farsça yazğan bile, yani bir çoq endi klassik seviyesine çıqqan 161 şairniñ adı keçe. Ve er birine bir söznen, bir terkipnen, bir cümlenen öz qıymet kesmege areket ete Aşıq Umer. Bu asılda, bu misal men içün bu eñ qıymetli onıñ şiirlerinden. Yani o vaqıt internet yoq, şey yoq, insan universitetlerde oqumay, filologiyadan diplom almay. 161 şairni bilmek ve daa oña qıymet kesmege qadir olmaq. Bunıñ, onıñ nasıl, yalıñız şiirdeki ustalığını degil de, istidadını degil de, amma ne qadar, demek, şiiriyetni yahşı bilgenini, edebiyatnı yahşı bilgenini da, bütün onıñ tarihını yahşı bilgenini de köstere. Ayrıca, mulemma misal, mulemma bu tapmaca. Tapmaca türünde şiirlerni köremiz aralarında. Misal, yaza, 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 bir şeyler, soñ sen cevap bermek kerekmiz. Cevabı da ya Alla Taalâ sözü, ya da Peyğamberniñ adı, ya da halifelerniñ adları, pek meraqlı eserler, ya da akrostih, akrostih şeklinde yazılğan şeyler. Akrostih ne demek? Satırnıñ başında öyle bir, öyle bir satırlar yazıla, misal, ilk İlk arifleri böyle vertikal oqusañ, belli bir söz olsun ya da bir ad olsun. Aşıq Umer'de de böyle güzel akrostih bar. Bir sevgilini maqtay-maqtay, öyle bir sevgili, öyle bir dört dörtlükte şu sevgilini maqtay-maqtay-maqtay da, amma soñunda beşinci dörtlükte yaza, Men dey bu sevgilimniñ adını aytamam dey, tilim aylanmaz. Amma eger de sen oquyıcı birinci dörtlükler dörtlükteki ilk Ariflerni toplasañ, olur bu sevgiliniñ adı, Allah sözü çıqa. Mına, yani, tekrarlayım, büyük usta, tematika, janr ceetten mühteşem bir kenişlik. Aşıq Umerniñ şiirleri arasında ayrıca yeri olğan şiirler bar. Şimdi olardan biri oqulacaq. Menim, misal, eñ sevgen şiirlerimden, bilesiñiz, o edebiyatta, ayttım da, etiket bar edi, onıñ adabı, etiketi boyunca öz duyğularını böyle açıqqa urmaq olmaz edi, olmaz edi. Yani belli bir til bar, belli bir til, belli bir obrazlar, klişe, ve şair işte bularnı qullanıp, İşte, millionlarnen sözde bir-birine oşağan şiirler yaza. Amma Aşıq Umerde öyle şiirlerge rast keline ki, tamam, misal, şimdi bile, şimdi normal sayıla. Adam ne qadar samimiy, ne qadar açıq olsa, doğrumı, ne qadar öz duyğularını böyle ögümizge qoysa, ne qadar böyle ince bunıñ tafsilâtlı, etraflı ifade etse, o qadar da deymiz, o, büyük şair, bu duyğularımıznı ne, çünki o öz duyğularını degil de, bizim duyğularımıznıñ bir terciman ola, bizim duyğularımıznı sanki ögge çıqara. Aşıq Umerde de şimdi böyle bir şiir yañğıracaq. Tilde biraz problema bar, biraz ağır tili, onıñ içün men tekrar onı bir cümlenen añlatayım. Yani bu şiirde diyar-ı ğurbet, ğurbet illerde onıñ lirik qaramanı, demek, asret çeke Vatanınam, sevgilisinemi, qorantasınamı. Ağlayaraq sengler taşlap, taşlar alıp elime bu dertli sinemi ezdim, usandım. Yani ne sabır etmege küçü qaldı, közden uyqu gitti, tenden rahatım. Öz alını, öz çekken dertlerini, öz istiraplarını bilesiñiz nege beñzete? Pota degen söz bar, şimdi türkçede de bar, bu Bu demir iritilgen bir qazandır. Demir iritilgen qazan. Ve bu, dey, menim, dey, bu dertlerim, mehnetlerim, qayğılarım, istiraplarım, o tamam şu şeyge beñzete. Sankim, sankim demir iritilgen bir qazan içindem bulunam. Qalmamıştır ğayrı qulam minnetim. Etraftakilerge de pek işanç qalmadı, dostluq qalmadı, kimsege inanmay, kimsege de minnetdarlıq duyğusı da qalmadı. Soñki satırlarına da pek nasıl diqqatıñıznı çeker edim, Yarın cefasından, halqım tilinden. Kendi kendimden bile bezdim, usandım, dey. Er dörtlük usandım sözünen bitim. Usanmaq ne demek? Bezmek, yorulmaq, el-etek çekmek, yani bezmekniñ eñ, eñ böyle seviyesidir. Mında da ep, ep tekrarlana bu söz ve soñki satırda öz-özünden bile bezgeni aqqında keçe. Pek samimiy, böyle öz dertlerini açıqqa urğan, paylaşqan bir şiirdir. Onı icra onı icra etecek Dilâra hanum Acimambetova. Buyurıñ, Dilâra hanum, Felek etti asret çeşmi mestime. Felek itti hasret çeşmi mestimi, Diyar ğurbeti gezdim, usandım. Ağlayaraq siñler alıp destime, Şu dertli sinemi Ezdim, usandım. Qalmadı zerrece sabre-taqatım. Gözden uyqu gitti, tenden rahatım. Qalmamıştır ğayrı qula minnetim. Mehnet potasında sızdım, usandım. Yönüm Haqqa tuttım, yüzüm turaba. Gören mahrum qalmaz. Kitaba. Hicran macerası sığmaz kitaba. Qalem aciz oldı, yazdım, usandım. Deli göñül, ister iseñ saadet, Binip aşq atına etme sefahet. Evveli melâmet, soñu nedamet, Muqtezayı aşqı sezdim. Usandım. Ömer neler çekti hicran elinden, Gören ibret alur çeşmi selinden, Yarın cefasından, halqın dilinden. Ben kendi kendimden bezdim, usandım. Hicran macerası sığmaz kitaba. Bu, demek, ayrılıq asretleri, dertleri, ıstırapları iç bir sığa kitaba sığmaz, qalem yazacaq olsa, qırılacaq. Biraz ağırca şiir, doğrumı? Ve aytqanım kibi, bu şiirler çoq degil Aşıq Umerde, amma bugünki köznen baqsaq, belkim de eñ qıymetli bulardır. Çünki kerçek onıñ içindeki duyğuları bizge daa añlaşılğan ola. Amma neler çekti anda, ne sebebi edi, onı biz, elbette, Tek tasavvur ete bilemiz. Nevbetteki nomerimiz, Aşıq Umerniñ bir şiiri ile oyun. Telli turna oyunı. Bizim belli sanatçımız Mayye hanım Anafiyevada böyle bir oyun bar ve biz şimdi onı Aşıq Umerniñ satırlarınen birleştirirmiz. Telli turna Aşğumerde ve bütün halq edebiyatında çoq rastkelgen bir obrazdır. Telli turna, rusça krasavka, turnalarnıñ eñ küçügi ve eñ dülberi sayıla. Eñ dülberi. Neçün telli? Çünki közleriniñ artından böyle uzunca tüyleri bar. Mutlaqa qaytıp internetke açsañız, baqsañız, köreceksiñiz. Bu, quşlarnıñ arasında eñ dülber quşlardan biri sayıla. Edebiyatta da onıñ bir sıra, demek, pek manaları bar. Sadaqatı, güzelligi, dülberligi ceetten añıla. Aşıq Umerniñ bir çoq şiirlerinde Telli turnağa rastkelemiz. Bir dörtlügi de şimdi oqulacaq. Aşıqlar, Aşıq Umer, quşlar olsun, ayvanlar olsun, şiirlerinde çoq rastkele. Aşıq Umerniñ bir ayvanlar ve quşlar aqqında balabanca bir destanı da bar. Yüzge qadar ayvan ve quşnıñ adları ve olarnıñ qılıqları añıla anda. Pek meraqlı ve o vaqıtqace, ğaliba, iç yazılmağan eserlerden biri. İşte, Telli turna oyunı Mayye hanım Anafeyeva öz yardımcılarınen beraber. Buyurıñ. Teli turnam. Teli turnam kelir şunda, Haq deyü. Teli turnam kelir şunda, Haq deyü. Yerde-gökte duşmanlarım çoq deyü. Ah, ne qaçarsıñ, senden ğayrı yoq deyü. Beyaz gerdanında. Dişler yarası. Qıymetli dostlar, men tek solistlerniñ adlarını aytam, soñ olarnıñ. Unvanları, maqamları, er şeyleri, em er er vaqıt bizde, demek, eşlik yapa Qırım ansambli. Soñ ayrı-ayrı bular añlatılır. Nevbetteki, nevbetteki şiir. Şiirden evel bir qaç söz aytmaq yerinde olur. Aşıq Ümer pek çoq şiir yazdı. Pek tematikanı, janr ceetten pek farqlılar bular. Bu ceetten bunı qayd etmek kerek ki, Aşıq Ümer yalıñız şu saz şiiriyetiniñ ruhunda şiirler yazğan bir şair olmadı. Bir çoq şiirleri divan tarzında yazılğan edi. Asılda yarısını bekim alsaq, bular divan edebiyatı tarzında, divan şiiri tarzında yazılğan şiirlerdir. Mına keçken sefer biz Gazi Girayğa böyle bir aqşam bağışlağan edik. O sefer daa çoq divan şiiriyetimiz aqqında lafımız oldu. Eger şiirlerni hatırlasañız, olar, olarnıñ teksti bu qadar qolay añlayışlı degil edi. Yani aşıq edebiyatı bu halq edebiyatınıñ bir qısmıdır, divan edebiyatı bu yüksek zümre edebiyatıdır. Aralarında pek büyük farq bar. Divan şairleri pek farsça, arapça, yalıñız sözler degil de, terkipler, kimerde böyle büs-bütün cümleler qullanırlar, pek mürekkep bir til qullanırlar, qolay yazmağa pek te lâyıq saymazlar. Ve şimdi, misal Gazi Giray olsun, başqalar, sözlüksiz oqumaq imkânsız. Aşıq şiiri, o, halq edebiyatınıñ bir qısmı ve tam manada aşıq şiirleri, olar halqqa yaqın, halqqa yaqın tilde, üslüpte yazılğan şiirlerdir. Mında da, misal, vezin aruzdır, mında parmaq vezni. Aşıq Umerde, aytam da, bir yarısı qadar şu divan tarzında yazılğan ğazeller olsun, murabbalar olsun, mustezatlar olsun, atta qasideler bile bar. Er aşıq böyle degil edi. Asılda on yedinci asırda birinci kere Aşıq Umer divan edebiyatınıñ, demek, yüksek saray edebiyatınıñ bütün inceliklerini menimsemege tırışqan bir şair olğan edi. Ondan evel, işte, aşıq, aşıq, keday, pek te divan şairi, öz dünyası bar, halq şairleriniñ öz dünyası bar. Mına birinci aşıq Aşıq Umer sayıla. O, öz üstünden çalışıp, yani yüzlernen añlaşıla divanlar oqup, farsça ögrenip, arapça hafız bile olğanına dair malümat bar. Em de farsça klassik eserler oquğanı onıñ eserlerinden añlaşıla. Yani o, divan edebiyatınıñ böyle kulturasına, janrlarına, tiline, etiketine, adabına, demek, saip olmağa çalışqan bir şair olğan edi. Ondan soñ, ondan soñ bir çoq şairler asılda aynı bu yolnen ketken ediler. Buña baqmadan, kene de Aşıq Umerniñ eñ muvafaqiyetli şiirleri bular halq tarzında yazılğan şiirlerdir, semaileri, qoşmaları, destanlarıdır. Bular qolay añlaşılar, qolay añlaşılır, qolay ezberlenir edi. Şimdi de yañğıracaq şiir işte böyle şiirlerden. Şu qarşıdan gelen dilber, gelir amma neden soñra? Soñki dörtlükke diqqatıñıznı çeker edim. Qolumdan uçurdım bazı. Baz bu, sokol, quşnıñ adı. Yani o dey, men artıq, sevgilim, yüregim, göñlüm saña bağladım. Men, demek, öz bazımnı yolladım artıq, qıynama meni, maña ıstırap çektirme, göñlüm sendedir, iç, iç şey şübeñ olmasın. Yeter, ettiñ baña nazı, Aşıq Umerniñ niyazı geçer amma, neden soñra? Bu şiirni oqucaq Gülnar hanum Planciyeva, buyurıñız. Şu qarşıdan gelen dilber. Gelir amma, neden soñra? Bir selâma qail oldım, verir amma, neden soñra? Bağçada açılğan güller, Dalında öten bülbuller, Bizim yamanlayan diller Çürür amma, neden soñra? Kördim yaremniñ yüzüni, Öptim dostumnı közüni, Aradım, buldım izini, Buldım amma, neden soñra? Yeter. Qolumdan uçurdım bazı, Yeter, ettiñ baña nazı, Aşıq Ümerniñ niyazı Geçer, amma neden soñra? Sağ oluñ, Gülnar hanım. Nevbetteki, nevbetteki yırımız, büyük ihtimal, soñ derece büyük ihtimal, er alda halqımız arasında evel-ezelden böyle fikir bar, Aşıq Ümerniñ sözlerini özü tarafından yazılğan bir eserdir. Beni ğamdan azat eyle. Ayttıq, Aşıq Ümerniñ şiirlerine pek çoq maqamlar uydurıla, şimdi de bu protsess devam ete, amma saz şairi, o yalıñız şair degil, o aynı zamanda em çalğıcı, sazcı, em de bestekârdır ve daa çoq öz şiirlerini icra eter. İşte, Beni ğamdan azat eyle, mına bu, bu eserniñ maqamı da, şiiri da soñ derece büyük ihtimalle Aşıq Ümerniñdir. Er alda, aytqanım kibi, evel-ezelden bizim halqımız arasında böyle fikir bar. Eserni icra etecek belli yırcımız Afize hanum Kasara. Buyurıñ, Afize hanum. Vardım da yarem bağçasına. Gül qopardım qoqladım. Men yaremden mektüp de aldım. Em oqudım, ağladım. Men yaremden mektüp de aldım. Em oqudım, ağladım. Sağ oluñ, Hafize hanım. Şimdi yañğıracaq şiir Aşıq Umerniñ daa bir pek çoq, demek, şikâyet motivlerini bulundırğan bir şiirdir. Aslı bir küçük şiir asılda, amma bir roman oquğan kibi olasıñ. Onıñ soñunda şikâyet ete etraftakilerden, qaderden, cemiyetten, adaletsizlikten ve daa nice-nice böyle allardan. Bunnen beraber de özünden şikâyet ete. Dünyada, dey, eski adet qalmadı, bir meyvanıñ dadında lezzet qalmadı, dostluq-muabbet qalmadı, kimsege arqadaş, dost dep aytamaysıñ. Na ehle düştü ehli sanat, yani sanatnı añlağan qalmadı. Na ehl bu arapça, farsça bir sözdir, nahal sözü bilemiz, e, bu asıl da arapça, farsça bir söz. Ehl olmağan, meseleni añlamağan, çiy, qaba, cail demektir. İşte, sanat, sanattan sanatqa Qıymet kesken bular, dey, qaldı, dey, bundan iç añlamağanlar, dey. Er şey parağa bağlandı, dey. Sim sözü yañğıracaq şimdi. Simsiz, simsiz. Bir, dey, zerre qadar bir şey tapamaysıñ. Bir boğday danesini tapamaysıñ, parañ olmasa. Parañ olmasa da, eñ güzel maqamlarğa kene de tek paralı Parası olğan tayinler, atta sevgililer de güzeller parañ olmasa, seniñ yanıñda salınmaz, yani kezmez. Soñ özü özünden de şikâyet ete, baqıñız, dey, qalmadı, dey, gitti elimden ihtiyarım, bilmedim, dey, küçüm, taqatım ketti, dey, şimdi bir şey yapmaq istesem de, artıq küçüm, taqatım yoq, dey, boşuna masraf ettim, Allahtan maña berilgen, dey, İstidadını, şu ömrüni, şu yıllarını terk eyledim, namus-arım bilmedim, yağmaya verdim elde varım bilmedim. Yani bunıñ ne qadar qıymetli olğanını şimdi añlayım. Bu ömür ne qadar qıymetli olğanı şimdi. Amma o vaqıt men bu yıllarnı böyle boş, yani Aşıq Umer bunı yaza. Aşıq Ümer bunı yaza. Vallahi. Soñ, dey, alem kibarı ki qabada bilmiş ol, baqıñ, dey, bütün, dey, etrafta az buçuq ürmetke, şeyge lâyıq insanlar, dey, olar ne aldalar? Fuqareler, biçareler. Amma işniñ başında kimler, dey, cailler, ne sanattan añlar, ne edebiyattan añlar, ne ahlâqtan añlar, ne namuslardan añlar, dey. Çektim, dey, ömer alimde mihnet qalmadı. Bunı körip de, baqıñız, yani ne qadar güzel köre edi etraftaki dünyanı. Yalıñız aşqlarda, bülbullerde, güllerde kezgen, sayrağan bir şair degil edi. Etraftaki alimniñ bütün bu menfiy taraflarını da pek yahşı añlar edi ve öz problemalarını da pek yahşı añlar edi. Bunı bir qaç sanatçımız icra etecek. Buyurıñız, ustalar. Ey, Dilâ! Bu alemin sahnında suhbet qalmadı. Qalmadı. Halqın arasında muabbet qalmadı. Qalmadı. İşlenmedik dünyada bidat qalmadı. Qalmadı. Seyir eyle, hiç bir eski adet qalmadı. Qalmadı, bir meyvanıñ dadında lezzet qalmadı. Qalmadı. Qalmadı alemde bir habe, bulunmaz simsiz. Simsiz her ne murad etseñ, alınmaz simsiz. Simsiz her yerde dür qadriñ. Bilinmez simsiz. Simsiz yanında bir servi salınmaz simsiz. Simsiz mansıp olunmaz, dilde minnet qalmadı, qalmadı. Bil, mektebi irfana hızmet qalmadı. Qalmadı. Gitti elimden ihtiyarım, bilmedim. Bilmedim terk eyledim namus-u arım, bilmedim. Bilmedim, yağmaya verdim elde varım, bilmedim. Bilmedim, sevk ile geçti ruzigârım, bilmedim. Bilmedim sevdayı aşqtan özge halet qalmadı. Qalmadı asla tenimde istirahat qalmadı. Qalmadı alem kibarı ki qabada bilmiş ol. Bilmiş ol ki, gittiler añlar piyade bilmiş ol. Bilmiş ol, cahiller sadrı ğınada bilmiş ol. Bilmiş ol, kâmiller çektim anada bilmiş ol. Bilmiş ol, çektim ümer alemde mihnet qalmadı, qalmadı, başımda qopmadı qıyamet qalmadı. İnşallah. Teşekkürler. İnşallah. Şimdi daa bir premyera, daa bir yañı türkülerden Aşıq Umerniñ şiirlerine yazılğan bir eserdir. Semaiy şeklinde yazılğan, teksti pek qolay añlaşılır, pek samimiy, güzel bir şiir asılda. Onıñ lirik qaramanı sevgilisini öyle bir qayğıra. Er şeyden onı qorçalamağa, qorumağa, saqlamağa tırışa. Doğğan aydan, bilmem, esken yelden, küneşten, köklerden. Yanağıña güller soqma, dey, güllerniñ teneginden, tegeneginden seni saqınırım, dey. Atta soñki dörtlükte, dey, atta özümden de şey degilim, emin degilim, duyğularda öyle bir aşırım, yani özümden bile seni saqınmağa isteyim. Buyurıñ, Server bey. Gel, dilberim, han eyleme. Tek saqınmaq sözüni añlatmadıñız. Saqınmaq demek künlemek, revnovat. Onıñ içün çoq meraqlı bir şiir. Gel dilberim, qan eyleme, Seni qandan saqınıram. Doğan aydan, esen yelden, Seni künden saqınıram. Ömürimde ben de geldim, Tazelendim eski derdim. Sen bir quzu, ben bir qurdım, Seni benden saqınıram. Tabibim, hışmınen baqma, Ben qulum, odlara yaqma. Yanağına güller soqma, Seni külden saqınıram. Ömürimde ben de geldim, Tazelendi eski derdim. Sen bir quzu, ben bir qurdum, Seni benden saqınıram. Halden bilip, haldaşım bar, Yola gider yoldaşım bar. Üç yaşında qardaşım bar, Seni andan saqınıram. Ömürimde ben de geldim, Tazelendi eski derdim. Sen bir quzu, ben bir qurdum, Seni benden saqınıram. Ömürimde ben de geldim, Tazelendi eski derdim. Sen bir quzu, ben bir qurdum, Seni benden saqınıram. Seni benden saqınıram. Seni benden saqınıram. Mana böyle ola eken sevgi. Men çoq oqudım sevgi aqqında şiirlerni, tabi çoq bestelendim. Amma böyle teren, böyle künlemek olurmı bu qadar dep, özüm, öz-özüme böyle sual berem. Kerçek. Sağ ol, Server ağa. Böyle manası da bar bu sözniñ ve aslında kelişe. Yani şiirde em qorumaq, qorumaq, saqlamaq, em künlemek manası da. Ta, şimdi bu şiir, şimdi oqulacaq şiir, aslında Seytabla ağamız oqucaq edi, Memetov. Onıñ kelâmadı bugün, maña qısmet oldu. Men onı memnüniyetnen yapacam bu işni, çünki özüm de oqumağa sevem. Ebet, ebet. Elâ közleriñe qurban olduğım Aşıq Umerniñ eñ bekim de meşur şiirlerinden. İnternette men baqqan edim, bir 20 qadar onı farqlı taqımlarnen solo yazılğan variantları bar. Türkiyede seveler, bizde de sevem, biz de onı sevemiz. Server ağa, bir yañı maqam da buña da uydurmaq mümkün. Soñki dörtlükte Allah ısmarladıq diyemedim ben. Yani nasıl sen sevgiñe, sevgiñne nasıl elveda dep aytacañ, iç aytamazsıñ onı, doğrumı? Allah ısmarladıq diyemedim ben. Bu şiirniñ bir tarihı da bar. Bu eykelni kördik Kezlevde. Mına bu şiirden ayrı dörtlükni, dörtlüklerni biz yazdıracaq edik başında. Çünki aşıq şiiriyetiniñ mına tam böyle aşıq şiiri böyle olmalı, obrazları, motivleri, bilmem anda tili ve ilâhre. Soñ Teklif ettik gorsovette, gorsovette baqtılar, baqtılar, rusça tercimesini baqtılar, dediler, mında bir beñler bar, da bir şeyler bar, añlaşılmay. Mümkünmi, da bir felsefiy bir şeyler olsa da? Men ondan soñ üç saife açıqlama yazdım. Misal, deyim, siz beñ sözni begenmeysiñiz. İbret içün gelmiş derler cihana, ibret içün, bu dünyağa insan ibret içün kele, amma noqtadır beñleriñ, sayamadım ben. Bu noqtadır beñleriñ, çoq seniñ beñleriñ, olarnı men sayamadım. Şimdi bunı olar añlamadılar ve biraz daa şey istediler. Şu üç saifede men deyim, mına bu beñ sözü asılda, asılda beñ, bu Allahnıñ. Şu Allahnıñ eki türlü bir sıfatları bar, Celâl ve Cemal sıfatları, büyüklük ve güzellik sıfatları. Bu ekisi de, eki söz de C ariften başlana ve bu noqta, işte bu C arifniñ içindeki olğan noqta. Yani bu, bu beñler, beñ, Allahnıñ güzelliginiñ Büyüklüginiñ, demek, insan tarafından menimsip olacağı tek bir, mına, zerre qadar şeyidir. Yazdım bularnı, maña yazalar. Şaşılacaq şeyler, yani öyle bir manalar, öyle şeyler, iç beklemedik biz, öyle bir filosof, bu qadar şeyler. Amma, dey, ocam, Olmaz, dey. Biz üç saifeni, dey, eykelge de yapıştırıp olamaymız. Yani bunı köstere bu mesele. Kene de, öyle bir uzaqlaştıq, şu poetikasından añlamaymız. Ne demek istedi, añlamaymız. Biz bile añlamaymız. Elâ közleriñe qurban olduğım, Yüzüñe baqmaya doyamadım ben. İbret içün gelmiş derler cihana, Noqtadır beñleriñ, sayamadım ben. Aşqıñ ateşidir sinemi yaqqan, Lutfuña erermi cevriñi çekken? Qollarıñ boynuma dolanmış iken, Seni öpmelere qıyamadım ben. Terk eyledim ağalarım, beylerim, Buzbulanıq seller kibi çağlarım, Anıñ içün ben ah idip ağlarım, Ayrılıq ateşine doyamadım ben. Qaldı deli göñül, qaldı ep yasta. Mevlâm, erdir benim murada hasta. Aşıq Ömer eydür, sevgili dosta, Allah ısmarladıq diyemedim ben. Sağ oluñ. Mümkün olsa daa bir şiir. O da oqulacaq edi aslı, oqulmadı, men onı oqurım, çünki güzel şiir. Tili bülbül, yanağı gül, iç vazgeçmez göñül senden. Qapıñda men bir geda qul, iç vazgeçmez göñül senden. Ağlarım dostum gelince, derdime derman bulunca, ah, efendim, ta ölünce, iç vazgeçmez göñül senden. Saqlarım aşqıñ bendedir, Divane göñlüm ise sendedir, Nitekim can bu tendedir, İç vazgeçmez göñül. Senden. Dostum yüzün körmeyince, bedenden can vermeyince, ömer qabre girmeyince, iç vazgeçmez göñül senden. Aqşamımız soña, soñuna yaqınlaşqa, yaqınlaşa. Şimdi daa eki eserniñ, daa eki eserniñ premyerası olacaq. Aşıq Umerniñ sözlerine kene de ürmetli, qıymetli Servi bey Kakuranıñ tarafından yazılğan eserler yañğıracaq. Birisi, birincisi, Angimiz alâ çeçektir. Küçük bir şiirdir aslı, pek qolay, munazara janrında yazılğan şiir. Çeçekler özara, demek, tartışalar, qaysı eñ müim, qaysı eñ alâ, qaysı eñ dülber, eñ güzel. Soñunda, yani bular lâle, qaranfil, daa ne bar anda, sümbül ve melevşe. Soñunda sümbül dey, Tartışmayıq, Alla tarafından yaratılğan varlıqlarmız, epimizniñ bir yeri bar, epimiz qıymetlimiz. Ve ekinci, bunıñ artından bir kereden daa bir yır yañğıracaq, Aşqa yanarım. Bunı endi hor icra etecek. Aşqa yanarım, bu Aşıq Umerniñ kene de olduqça belli şiirin sözlerine yazılğan bir türküdir. Şunda bir dilbere göñül düşürdim, Aldı beni qaşlarınıñ arası. Hub cemalin kördim, aqlım şaşırdım, Yaradan Mevlâya qaldı çaresi. Mümkün olsa, daa bir dörtlükni, o qadar tatlı satırlar, Benim sevdiçigim gülden naziktir, Çekmişim aşqını, bağrım eziktir. Yeter, cevr eylediñ, yani o qadar qıynadıñ, o qadar maña istirap çektirdiñ, baña yazıqtır. Güle-güle, ey, canım paresi. Bu şiirde Telli turnam obrazı da keçe, Telli turnam gelir şunda, Haq deyü, yerde, kökte duşmanlarım çoq deyü. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabıñdır eki qaşıñ arası. Buyurıñ, Server ağa, buyurıñ, sanatçılarımız. Baar oldı, gül açıldı, Aziz rahmetler saçıldı, Türlü çiçekler açıldı, Angimiz alâ çiçektir? Türlü çiçekler açıldı, Angimiz alâ çiçektir? Angimiz alâ çiçektir? Lâle der ki, men lâleyim, Cümlenizden men alâyım, Em yaraşır, em sefayım, Angimiz alâ çiçektir? Em yaraşır, em sefayım, Angimiz alâ çiçektir? Çegir yüzü, Gonca tenli etse közü, Er biri alâ çiçektir. Gonca tenli etse közü, Er biri alâ çiçektir. Er biri alâ çiçektir. Er biri alâ çiçektir. Er biri alâ çiçektir. Şunda bir dilbere göñül tüşürdim, Aldı meni qaşlarınıñ arası. Hub cemalin kördim, aqlım şaşırdım, Yaradan Mevlâya qaldı çaresi. Aşıq Ümer der ki, aşqa yanarım, İçip aşqın şarabını qanarım. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabımdır eki qaşıñ arası. Menim sevdiçigim gülden naziktir, Çekmişim aşqını bağrım eziktir. Yeter cebr eyledim, bana yazıqtır, Güle-güle kene canım paresi. Aşıq Ümer der ki, aşqa yanarım, İçip aşqın şarabını qanarım. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabımdır eki qaşıñ arası. Telli turnam kelir şunda Haq deyü, Yerde-gökte duşmanlarım çoq deyü, Ne qaçarsıñ senden ğayrı yoq deyü, Beyaz gerdanına dişler yarası. Aşıq Ümer der ki, aşqa yanarım, İçip aşqın şarabını qanarım. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabımdır eki qaşıñ arası. Aşıq Ümer der ki, aşqa yanarım, İçip aşqın şarabını qanarım. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabımdır eki qaşıñ arası. Aşıq Ümer der ki, aşqa yanarım, İçip aşqın şarabını qanarım. Qıblem Haqtır, yönüm saña dönerim, Mihrabımdır eki qaşıñ arası. Çoq sağ oluñız, böyle sabırla diñlegeniñiz içün. Men bellesem, iç biriñiz peşman olmağandırsıñız. On yedinci orta asırlar edebiyatına biz şimdi daldıq ve ne qadar bizim Kezlevimizde ne qadar dülber şiirler yaratılğanınıñ şaatı oldıq. Men şimdi teşekkürler bildirmege isteyim. Er kesniñ adını aytsam, belkim biz sabağace oturmaq kerek olacamız, amma eñ müim insanlarnı aytmaq isteyim. Biz nasıldır bir ğayenen çıqsaq, meselâ, birinci, elbette ki, Server Kakurağa kelemiz, Qırım ansambli bizim ekinci evimiz ve olar daima biz azırmız deyler ve can göñülden, mına siz şimdi kördiñiz, böyle bir mühteşem programmanı azırlaylar. Men er bir sanatçığa böyle teren teşekkürlerimni bildirmege isteyim. Kerçekten de, baqıñız, bugün siz diñlegen yırlarıñ 99 fayızı birinci kere bugün mına icra etildi ve bizim muzıka variyetimizge, muzıka sanatımızğa, yır sanatımızğa kirdi artıq. Ve men pek ister edim ki, arzu eter edim ki, endi toylarda evel, meselâ, sürgünden evel nasıl olğan edi, toylarda Aşıq Ümerden şiir aytılır edi, yırlar aytılır edi. Ve şimdi de mına bu güzel yırlarnı yırlasaq. Biz aqiqiy qırımtatarlar olğanımıznı kösterirmiz. Şimdi ise men bu aqşamnı bizge azırlamağa yardımcı olğan, elbette ki, birinci nevbette sanatçılarımızğa, Qırım ansambline ve onıñ rehberi Server Kakurağa, ve şimdi sanatçılarnıñ episini birer-birer taqdim eter. Altın beşik teatrimizniñ artistleri Fatma Asanova, Dilâra hanum, Gülnar hanum, Luiza hanum öyle bir mühteşem şekilde şiir oqudılar. Ve mına bu salonda, siz bilesiz, bizim Nenkecan dergimiz, jurnalımız er vaqıt mına bu, mına 15 yıldan berli biz yerini deñiştirmeden mına bu salonda tedbirlerimizni keçiremiz ve asıl da, bilmeyim, öz evimizge kelgen kibi kelemiz. Zarema hanum Mustafayevağa ve Yeşil ada salonınıñ saiplerine teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Siz tedbirge kirgende, qapınıñ yanında bizim yaş sazcı qızlarımız, men bellesem, yaqın vaqıtta biz olarnıñ da kontsertini teşkil etermiz, Acire hanım ve Safiye hanım, Safiye de, ana. Olarnıñ ustazı, ocası Abibulla sazcı, Abibulla efendi olarğa ögretti. Men bellesem, Abibulla oca kurslarğa neni, cedvelni açıq ilân etti. Yani saz ögrenmege istegenler, buyurıñız, meydan açıq. E, e, qarşıladıñ, ayttım. Ve, elbette ki, biz endi bu aqşamnı tüşüngen vaqtında birinci barğan insanlarımız birisi Qaradeñiz Prodakşn edi. O da bizim bir evimiz. Elzara hanım ve Lilâ hanım böyle qol tuttılar, informatsion sponsor oldılar ve er taraftan bizge destek, qol tuttılar, destekçi oldılar. Teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Men bellesem, bu aqşamnıñ nesi, yazısı yaqın aralarda çıqar bu içtimaiy ağlarda ve yurt tışında yaşağan semetdeşlerimiz, qaysılar ki bek asretler şimdi em Qırımğa, em mına böyle aqşamlarğa, olarnıñ diñlemege, körmege imkânları olur. Daa bir insanğa teren teşekkürlerimi bildirmege isteyim, Eldar bey Yayaçıq. Pek, babası pek qıymetli bir arqadaşımız edi, Ali Yayaçıq, milliy areketniñ veteranı, eñ aktiv bir insan edi. Şimdi ne etmege istemeyim, lâkin o insannıñ ölümi bile öyle bir dülber olğan edi, Çatırdağğa çıqışta, Çatırdağnıñ tepesinde yüregi toqtağan edi Ali beyniñ, Allanıñ rahmetinde olsun. Ve onıñ işini oğlu Eldar devam ete ve baqıñ ki, men bellesem, iç bir tedbir yoqtır ki, Eldar qol tutmasın. Er zaman men azırım dey ve hiç bir zaman yoq demeden, iç kimseni keri qaytarmadan yardımcı ola. Sağ oluñız, Eldar bey, işleriñiz oñundan ketsin. Ve er sefer, ne deyler, eñ büyük teşekkürni, elbette ki, Nariman oca Abdulvaapovğa. Fevzi Yaqubov adına Müendislik-pedagogika universiteti qırımtatar edebiyatı ve jurnalistika kafedrasınıñ müdiri, filologiya ilimleri namzeti, dotsent oldıñızmı? Dotsent de oldı. Üç kere professor. Üç kere professor, elbette ki. Ve Episiñizge böyle temenna etip teşekkür etem, böyle kelip yaraştırğanıñız içün, bizlernen beraber böyle mühteşem saatni keçirgeniñiz içün. Endi mikrofonnı Server beyge berem. Elbet, çeşit insanlar bugün musafirlikte. Er kes tüşünceli, kendisine sual bere, men mında keldim, ne böyle şenlik, quvanç, oyun, Yoq şey. Amma bilesizmi, mana 30 yıldan berli men kontsertler ile Qırım boyunca yürem. Dünya boyunca da çoq çıqqan edik evel. Bugünki kontsert faydalı, manalı, tarihlı, bilgili, yani er taraftan eñ büyük kontsert halqımız içün. Çünki kördiñiz özüñiz, oturasız, öyle sözler kele qulağıñızğa, Qaydan keldi bu, bizim söz degil, amma bu sözler bizim, bizim tilimiz bu. Bugün biz biraz, naz aytayım, unutılmış çoq şeyler. Yañı sözler kirdi. Ondan da bir şey yaramaylığı yoq, amma onı da bilmek, közge almaq ve ileride tanımaq, yani biz qırımtatar olğan soñ onı bilmek kerekmiz. Elbet, fikir, maqsat bu işlerni ögge ketire. Mana, fikirdaşım Zera hanum Bekirova çoq sağ olsun ve eñ büyük bu aqşamnıñ qahramanı Nariman ağa Abdulvaapov. Men yañğış aytmadım, üç kere professor. Elbet, bu unvanlarnı yıllar beklemek kerek almaq içün, amma biz endi halq olaraq öz sevgisini, eñ büyük unvannı men daima aytam, biz o insanlarğa, bu insanlarğa beremiz. Ve kerçek, Aşıq Ümerni açıqladıq. Dünyada türkler aytalar, bu bizim. Onıñ bir yaramay tarafı yoq. Er kes aytsın, bu bizim. Tek onı açıqlamaq, onı doğru köstermek ve şu Aşıq Ümer bu bir vunderkind dayın bir insan doğğan edi. Bu onıñ poeziyası oqusañız, demek, o qadar şaşıracaq şeyler bek çoq. Ebet, onıñ tercimesi de almaq kerek. Onıñ içün kelecekte, men belesem, onıñ devamı olacaq, daa çoq yırlar qoşulacaq, kontsert şeklinde keçirilecek ve, elbette, malümat da olacaq. Sizge kelgeniñiz içün, şu sanatımıznı sevgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Daa bir şey añladım, tasil ve medeniyet birlikte daima, daima olmaq kerek, daima çalışmaq kerek. Mana, köresiz, ne qadar faydalı soñ biz neticelerini köremiz. Şimdi bu kontsertimizde iştirak etken sanatçılar, olar da, elbette, episi bir-birinden güzeller, eñ büyük unvan, yani halq sevgisini qazanğan insanlar, men onı aytmacan, nam qazanğan, anda-mında, siz olarnı epiñizni tanıysız, men tek adlarını aytıp çıqarım. Mına bizim çalğı taqımı artımızda, yoq, siz biraz çetke. Darecimiz Refat usta Memetov. Darbukada Emil bey Paşayev. Kemanencimiz Enver Dülgerov. Mana, qavalda eski, çoq eski alette ustalıqnen çalğan Kurtmemetov Alim, Alim bey. Mana bu telli aletler, siz tek adların, insanların degil de, bu aletlerini de bilmek kereksiz. Saz ailesi, bağlamada ustamız Murat bey Abduraimov. Ud aleti, ud. Ustalıqnen çala Üsein bey Şabutov. Ve daa bir udçımız Rustem bey Ablâzimov. Ve bugün Aşıq Ümerniñ obrazı, onıñ sıfatı, er taraftan aqıllı közleri, saqalı, sazı qolunda, demek, bu obraznı taşıy ve güzel professional ceetinde Bizim balalarımızğa onı aşlay ve gece-kündüz çalışqan insan, Krım ansamblde çalışa, Abibulla bey Üseinov. Bugün siz körgen yañı sanalıştırğan oyunlar, onıñ müellifi, baletmeysteri Mayye hanum Anafiyeva, onıñ talebeleri, Yıldızlar ansambliniñ iştirakçileri Melisa hanum, Kamila hanum, Nial hanum bu taraftamı? Aha, Nial ve Leniye, Leniye hanum. Mana bu gençler devamlı-devamlı artımızdan kelgen insanlar. Teatrocılarımız, olar endi bilmegen insanlar yoq. Fatma hanum Asanova, Gülnar hanum Planjiyeva, Dilâra hanum Acımambetova ve Luiza hanum Üseinova. Ğaliba ayttım, yırcılarımız Qarqara Mamet Yaltalı, Yunus bey Kakurov solistimiz, Arsen bey Bekirov, Emine hanım Mustafayeva, Canay Sudaqlı, daa bir Sudaqlı Afize hanım Kasara ve Asiye hanım Sali. Qarasuvbazarlı mana mında aytalar. Qarasuv benim öz bazarım. Ne qadar aytsaq, söylesek, elbet sizni tatlı sofra bekley anda. Aç olğandırsıñız. Zera hanımğa söz. Men eyecandan eñ müim bir sponsorlarımızdan birisini unutqanım, çiçeklerni körgenden miyime taq etti. Bu sevgi, çiçekler sevgi ile dep meşur Umerovlar, milliy areketimizniñ eñ faal iştirakçileriniñ vekili Muhammed Umerov ve ömür arqadaşı Elvira Karayeva çoq sağ olsunlar. Bütün bu çiçekler ve bu aqşamımızğa qol tutqan bir insan, işleri daima inkişaf etsin, ögge ketsin, daa ziyade-ziyade qazansınlar. Daa diqqatıñıznı almaq ister edim, bu bugünki çalğan taqım, olar biraz farqlı deñişlikle, demek biz bugün on yedinci asırnı yaşadıq epimiz eki saat devamında. Mana bu taqımğa bizler Alışmaq kerekmiz, onı sevmek, onı, yani, daima közge almaq, demek, bu bizim ana-babalarımız, keçmişlerimiz, demek, ondan birinci saife ondan başlana. Ve er kes ne aytsa aytsın, amma İbraim ağa qaldı, bizim tatlı sesimiz. İbraim ağamıznı biz trubacı dep tanıymız da, bugün o yırcı olıp çıqtı, kerçek halqnıñ maqamınen Aşıq Ümerni añlattı bizge. O da bizden çoq utançaq, çıqmay siziñ ağa. Ve ne aytmağa isteyim, Kezlevli olğan soñ biz bu kontsertimizni Kezlev ile qaytarmasınen yekünlemek isteymiz ve epiñizni oynap-oynap şu tatlı sofrağa çağıramız. Razısız? Yaşasın Kezlev, yaşasın Qırım, yaşasın Aşıq Ümer!